Acá gorí mor audience ókkol onora beggún bála asón. Aziya yó onorar muúntu hodún word loiyóre aiccóm, acá rakír onoráttu bála lagibó. Tóile añárar fúañti onora tákiba buli acá rakír. Tóile sai. Eçé hottú leikkám de ပညာရေး အဆင့်များ, education levels. Tóile sai, foila cúruttu leikkám de မူကြို, မူကြို, preschool. မူကြို, preschool. Zibá 2 bosór lóti cúru gorí 5 bosór foijjonto bútore ziín niki fuain ókkol asé, iínoré de asé tuñe dhéngor no dibar age, éndilla ekkán zagar modde iskúlor mazé zaiyóre forá de, ziyán niki iskúl asé, e yíanoré hoó de မူကြို buli hoó, preschool buli hoiyóre hoi táke. 2 lombor mazé ziyán asé tuñe dhéng. Tuñe dhéng hoilé kindergarten, KG. KG hoilé ziín 3.5 ottú lóti cúru gorí 5, dóro, endilla dóronor ziín niki fuain ókkol asé, e fuain iínoré de asé tuñe dhéng iskúlor mazé de asé zaiyóre, e héndilla zaiyóre forá diya, iínoré ki hoó za hoilé, kindergarten, KG r student buli hoó za. 3 lombor mazé zaiyóre mula dhéng. Mula dhéng en hoilé primary school. E primary school en hoilé 5 ottú lótiyóre e mikká KG foijjonto ziín iskúl asé, iínoré añára mula dhéng buli hoi táki, English or mazé primary school. Yar fore zaiyóre alle dhéng. Alle dhéng en hoilé middle school. English or mazé middle school buli hoó za, ziín añára 6 ottú lóti cúru gorí 8 foijjonto ziín class ókkol asé, iínoré añára alle dhéng buli hoi táki, English or mazé middle school buli hoi táki. Yar fore zaiyóre အထက်တန်းကျောင်း, အထက်တန်း en hoilé high school. High school en hoilé mane 9 ottú lóti cúru goríyóre 12 foijjonto ziín dhéng ókkol asé, class ókkol asé, iínoré အထက်တန်းကျောင်း buli hoi táke, high school buli hoi táke. Yar fore zaiyóre တက္ကသိုလ်ပညာရေး, တက္ကသိုလ်ပညာရေး en hoilé higher education, higher education. Tóile higher education en hoilé ziín niki tuñí college ot zaiyóre, university ot zaiyóre ziín fonná ókkol foró, foriyóre hásil goró, e iínoré ziín college ot zaiyóre foró de iínoré higher education buli hoó, yátoba óur takkar fonná en hoilé yó hoit faro. Yar fore zaiyóre ziín niki ဘွဲ့ကြို asé, ဘွဲ့ကြို en hoilé undergraduate. Undergraduate en hoilé tuñí ziín niki college ot, dóro, ziín niki certificate ဘွဲ့လက်မှတ် no faibar age, ziín niki one fonná ókkol semester ókkol foró, e iínoré hoó de ဘွဲ့ကြို buli hoó za, English or mazé undergraduate buli hoó. Yar fore zaiyóre ဘွဲ့လွန်, ဘွဲ့လွန် en hoilé post graduate. Post graduate en hoilé tuñí ဘွဲ့လက်မှတ် fai baade, graduation ói baade, ziín niki fonná ókkolore foron, e ibáre hoó de post graduation buli hoi táke. Yar fore zaiyóre မဟာဘွဲ့, မဟာဘွဲ့ en hoilé master's degree. Ziín one post graduation baade zaiyóre master degree ókkol zaiyóre loire hásil goron, yátoba bidecót zai óile ók, e iínoré master's degree buli hoó no. Yar fore zaiyóre ziyán asé, yían óilde ဘွဲ့ရဂူဘွဲ့, ဘွဲ့ရဂူဘွဲ့ en hoilé doctorate buli hoó. PhD zibá niki master degree baade one zibá lon, bidecór mazé zaiyóre, oinno oinno de asé zaga ókkolot zai. Ibáre hoó de ဘွဲ့ရဂူဘွဲ့ buli hoó, English or mazé doctorate buli hoó. PhD buli zibá lo híbare. Acá rakír onoráttu e word gún, ပညာရေးအဆင့်များ education level or e word gún onoráttu bála lage buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.